Happy Bihu, Happy Bihu dei pini ke lasi netum abangke bara him pen sa si kejun kapangcheng lo pini ke. Anke kopi pini dolang pini nanglang bom kecheng jujut ande. Chomel pe. Black sticky rice ahim jo. Adi jo betul lo. Amo pa. Amo. Sakar. Sa color ya kelang me jo. Sa color kelang me. Yang bin abang puna. Betha papa. Betha. Oh, nangtum tang chuno ya. Ong pilung. Oh, adi hem ko pilung. Ha papa. Apa? Iphan ke non si cream ke hilang yo. Opa, opa, opa. Apa abang ta non si cream chivilak. Breakfast ma chilo si. Brush kuri thi pen chop hita jalo. Oh. Hello everyone, a very good morning to you all. Pini ke Bihu di. Nanglitum nangthan mati di netum he Bihu ke alun kekanji pu he. So, morning saman upload pu nanglang bom mati. Hey, this is bokak a-ok. Theklonglo delo bu yo. Lake bokak ok lo yo de, bokak ok tun bomlo. Ha mangkho. Wo pichong hara ti kethe the komarli jo. Nanglitum cholonglo ma? Hala, wo keng vanpi nang da. Leg piece vanpi nang ardi aphan. Mamam kecho apor lo jo, ardi ke ok ok chopo. Hupu pen nang thana, hupu pen. Ardi ok chopo de. Happy Bihu. Jo ardi ok ok kecho jo. Bokak ok hu lake. Hala bang bokbok chutney. Hala bang akedok paklang hu lahai ke ekdom jo ok. Labang ke local a-ok. Ardi aphan leg piece dipo. Kecholonglo yo ardi ta. Yummy pu dopo. Yummy pu no. Mwah. Hong si ani choni tem ke yo. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Chalo re. Tika. Ok de. Wah. Kethe di. Wo pitung har ati he. Chilon ma aphi. Ante aphi cherai pon-et. Coba. Gas, bon gas. Oh, hala hai. Lang. So, pini avideo abangke ladak ansi kangtonlo, jon non ningve an lor ningkangsam anlo, evening tea hedi netum abangke, vo pitung harati to dam ne pai tum nangkethon vo pitung harati hedi lasi karnuji pu chalo non ba ajahak abang birik pipo, ajahak abang birik pipelo athema ardi abang birik chun-edetji mati di, ardi ta nonke ajan bosu nang kechodunji aphan hedi ketry lo alang ta hedi, pilo pupo ili kecho ahut si alang ta nangkechodundunji pu chalo lasi ne abangke voti sul banai pilo, ne kitchen terhoi nangtum asap ignore damnon de, please pen. Chesap along lepin lang ne ta angko singjam longthulo pini abangke. Lasonsi hedi laso avuti abangke lasonsi bonai pilo anpar ke. Ardi ta cholo, aning arongpik long ke nepo atum ta vanglo, nepo aphan ta pacholo. Lasonsi hedi omelette si bonai pilo, anpar ke dhania pilo, netum abangke birek pilo, anpar ke lasonsi mix pamelo, ingti pilo, anke buka kati hedi kethe he ekdom ati pulo pupo ke. Ongpik ano ke-ulai hedi, karnu he ongpik ano ne abangke, tawa ta hedi terpik amat, tawa ta use ye det amat kerahi alongsi ke-use nang, kerahi ter ong puri de kangchitanglo kerahi ta. Lasonsi pini video abangke kejutlo, lasi penap le chetong chunang, penap kopipi ma netum keklem nangpaklang ponpo de, netum pini planning kori alo penap abangke hedi. Pilo pupo konane kejui damji pu jalo nepei nepo atum pen, ardi atum pen, ke hem, ne hem kedo osomar atum aphanta ponpe arji ding olo mati di, lasi netum abangke planning kori alo. Ne omelette abang asapso kerahi along pinak ama hedi me-o-edetlo de guys. Master chef kalidet mati di, lasi konama netum kedam pen nangpaklang ponpo tangte, neli video nangkelangdun apot ning aklong pen chorolo, lapen ke neli video follow lelang mate subscribe kri lang pulote subscribe iktha. Please pen, bye bye, take care, dome thak.